Chalbura le khupate chu an buk masaber khotlang tlak lam sheta puk zau peppo pa chuan an let vele ta a heti hadam taka an chol vele nu hian chalbura hian an ma hun tur hi angai tu anasa vele a anam pui te hi ama hotu anni vekto a hriata wangin khatia che ta tho vakha ain sir du lem lo tin adu thu sam thlennan darwong khuwa tela acho buai ngei kha an ngaya khata khan aphuba la ahlen thei pha a apu khomanga lu ngei kha alata ani kha khami nuwa ami khoi le te ero atana nok zonga che tum anni miau awang khan ral ruma te ho asoi sakdan kha tuna hian anam puilu sei khotina soi a hlo tila a hrerenga chu an chanchin kal zelin a hrin hnu loka khoi kho pasal tha emo lengkira a the liam le ta khachina phei kha chuan a thandan hi a thato lualawang ti hi a hrekhiau maya mase bei vai taka belve atum anam puilu seimi te hian poi ho dot bol le khochak lamlal pakhat thu an oi miawa hun masalama soi tong khan chalbura hi an tong kol klatto tila ama nge hian ein hrechiang to ka hetila hian darwonga khan an khuwa khangmual mi sala la ero an la omin aring klata he thila hian beiseina anei rukla alatinung sham shama ahun taka darwonga sala an khomi te hi piakpo vele nge hi atum ve tlata mase tundin huna darwong atanga khonai khodang teral khel tlata wang hian lu pole mai ero adu to chi lova hei wang hian hun hi anga le ri hi angai ta ani ningalai an han hadam wang nu chuan an unawa an ei khop sareb da na bomrang te po alo phai vele tanta ran tanana khupamol chuan sareb chu khe kharsa ati thei em maya ani hian an sareb bomrang chu a phai hle to ani ti po hrethiam velovin jing tin le tlai tin hian a una pa chalbura apur to nulama po an bomrang chu alamel vung zel maya chuti achil lapu tlathin chu chalbura la in en har ati le thin lo theilo awangin an bomrang hong meu chuan a ko sapa heti a han ko to hi chuan khupalain a mei chum but mai hem tur chung chuan phur zet main an sareb da na bomrang mol chu a hnim zui thut thina heti ala kham ve lo zia a han lan tir lai hian chalbura la in nui sak pain bomrang chu a hon sak ngei lo thei thin lo hetianga a una pa eile ta tam amom ma chuan apur ve thin lo awang hian ninga ngot an han om der nuwa me hi chuan an sangal sarep urmin thappo chuan adai to lo awangin sapela an wa chu ale angai le don ta ani an han chu adon ni chuan chalbura chuan ngai tuana aseng na salea tuna hian lo theilovin lusei khotinin anjong na satwa arin awangin chalbura hian an unaw hian chet fim khur angai to hle ti hi a hrengreng maya mase athluak a thatoka chumi pi lama khupala ngai tu ngai lo zeta chetrin ani na awang chuan chalbura hi azam du ho lo akumzat aya tam mishingla athat to a hetiang khopara lukhai tamta chu khoi kholal pasal tha emo chu hanningat sela chuan chalbura hian no pui adom to nge yang ti po hai ho lo mase andin hunin azir to lo laklo a he an unawa an ra bitleu tlat to hi chunga puwanan a en reng thinang ti ero chalbura rin danani engtika emo chuan anzalen nani hi ala thleng ve anga chu mi huna chuan hadam diain chu an khuwa nge chuan an unaw hian an lu an la phum ve thei to ang an puk chu sana an tum zo thin an han zo le tho lai chuan khopa chu a phur le em to a chalbura la in khopa chu then sak pa zuang zo zavin voin chu salian bop nge la ki tumang khai khoi khuwa ma kan tuit la velova kan omna hi anuam tabere tile akai le china lungpui chunga khoparon zuang kai thau lo pom chu a han rual chata chuti a unaw pain lungchim zeta alo pom vele chuan khopala in a pasal thatna chu da tha in pangchang zetin a han norvei nula
heti lai meu hi zongin an khua angei an naw pan ve laia anin chai dan ngei khan an hanin chai tanak naka ma se chutia lungpui lian zet chunga anin bon le tual lai chuan an chung lama ni zung ron lut chu asang to riau ti chu chalbura chuan a han hre thuaya chuta khupan aban chum but mai aron elle ngut lai chu loman chat pa chuan atoke kan save turin min lo ngak reng to in karinga khoen lai ngeya kan puk lama kan let le anga ye ti le tho chu arwal zui ta ani kotlang lama ni ain son niam rai to lai chuan an lu le na tlang theng thonuam zeta an la kun dun da maya an be seilo zetin sakituai mam nal zet mai put liam zo an mu awangin an ni unaw hian he sakituai hi chu an tum ho lo sakitlan liam na lam chu an mel dun ran maya heti atlan lu na lai an hriat tlat to wang hian a le chu theina lai tur om po an mel khal khiau to maya chuta tlemin an han lu chhole hreta he mi hnu hian khupa chu chak zetin adok chuak ta phut maya chu vele chalbura po then sak pa in khupatlan lo na lama chaklam hreta a han pheliam ve thuaka an han chu atran le na atanga pen zathum vel an han tlan thlenta ka hi chuan an sakituai nge chu akal khan tona an hual bet ta der maya ma se he sakitlan ngai na hre to lo hian abularam suikar nok zet chu belin churam suiton ko chop chuan alu ta zo maya khupa chuan abop tha zong phe zut khopa tang chuan a han lu chil zui ta maya hetia a han lu chil atanga reilawa hian chalbura po alu na khal zong chuan atlalut ve thuaya ram sui pikkara an han lu khungta ka hi chuan chalbura point athal ngul chu a hnok zoke tia da in amilulak chemnen sakituai tlan lu na chu abo chil tarop maya chutia a han tlak lu vele chuan alo chan na zon ngei ram sui in phan tlat na kara khupan bokwa ka sakituai aron nor phei zot lai chu niam zeta kunin aveng deuh laia chuan alo ngak ran maya chutia alo mel fu ra na tanga reilawa chuan sakituai ron thleng phei chi pa tak chuan alo vai her moi maya chu vele sakhi po chu achiau thata heti a han tluk top nuwa thole tuma atal vel hle lai hian khupa chuan a kai zatha a tak fu zet main aron hap vele ta thai maya chuta chin chu ama tiat thuak khupa chuan a el ne ta hle maya heti adu to ka khupan a el kual lai hian chalburan asa na lai kha analua bok nen he sakituai hi azal zui ngal der maya chuti antana chome tui tak an han lak felta ka chuan manmo takin chalbura chuan sakituai chu adara a han chuang ngal nala kal anin pe hnu hian tlang chip venglama chuan anin pochhota ani chalbura le khupaten tlang chip an han thlen la chuan khuwa po ahnim rai towa khuwa atlai lam deuta ka hi chuan chalbura po aman mo ruviau towa ma se achin thandan takin sakhilu chu tlang chi pa ta radu wang chuan munrem lampanin an han kal lea heti andu na mun tak an thlen hnu hian sakhilu tar na tur mel chuan dingwang chungin a han hoi kwal ta vata ma se chuti a hoi vat lai chuan chu tlang pang chimlam hnai zeta chuan patling khu khar thom a hreta thuta chu vele asakituai dar chuan lai chu chalbura chuan anung lama chuan a thlak thlangal zo maya heti asakhi dar chuan a han thla rual hian a thalngul lian zet chu thomron chu ana lama chuan a koi kul ngal pum maya tuna hian an omna hi ngopui thel hlir ani tlatawangin han biruk le chuan na tur a om tlatlo chalbura chuan an tan han biruk na tur mun a om manglo ti hrangrang chuan a thalngul chu a koi na ngat hlea khupa po amma a tak chuan a ngaulang tha khopa a kam sir ti phelak lak khopa then chuan a in ring em ringot to maya ma se he thom an hriat na lama hian me chephun sap thom aron rizui le taklat maya he mi hnu reilawa hian an hma a tak chuan patling lavalai tak pathum le rol thar
ama aya u hretur panga le tleirol pahnih le naupang pahnih le nutling pathum an vain mi som panga hi an ron lang ta tham maya heng mi te zinga mi paho te hian thal le fei an keng veka hei mai baka papathum te chuan shat vun char pho le milulak chem an keng vek boka chuti an ron lan kim ta ka chuan chalbura chuan an vaya lo ka hlum man nge tum chuan an hnung lama athal fang bom chu phoi zung ol turin a han son rem le zova tuna hian an ni ho po hian an ron mu ve to wangin an hun ton hi aso sang ngal kher mai chungmi te zinga pakhat pu zakhenga chuan an ma a rol thar ding ran mai chu an nam puilu sei khotinin an soi hut mihring hlo om nge kha aniang ti aring ho lo a mel mai fang pa sak mai le mit meng rum ram mai chuan huai sen na fam kim aputel tlat ti hi a mu chiang hlea hei mai baka afu ke tor tap mai le athapui phiar fat mai te a hoi hera in rin tok na lang chiang zet te chu a mu mai ho lo chuta abula uidum lian zet mai mengsen room mai ding run mai chu a han en le a he ui hi alien em maya apu ang mai chuan afu ke la ator tup mai boka an naw rol thar panga te le a thian pani te chu a han mel kual zova in thal thla hlek su khai he naw hi mihring rorum takti alang renga kan heti la hian a ui la hi rap om tham khopalian le kol ani tila kan mu reng hi mo he naw le a ui hian ke ni ho zinga mi tu ma hi min hla don lo ti hi alang renga ke ni le zel kan thi chuan kan nu pui le kan fa te hi engtin nge an nun kho chu ta kang le ti in zoi sapin a han phun sapa lo na chete ma nei lova an mani mazon takala ding ka kha mai chalburala hi amit meng te chu asen vam ham to maya he amit meng senra mai choi izeta amit tlang kom vual cha tap mai te hian mihring nun na la khi a hre lua lo tila alan chian tir tlat maya he amel rorum zet le kol em mai ba ka hian a ui lian dang lam le ti shrol puam tal mai hi mi che ho la hian an hlau em maya he mi pialama a khau pui kor hak le poilal puan aveng ching tai mai te a thalngul lian zet le amor tontona dar khang in vuat le hlar mai te hian he naw hi mihring na mai lo takani yang ti hi anjinga me che ho ril ruwa po hian atu nget ngal tlat maya an vai hian herol thar ria thlar mai laka hian an thivek dona ngai na an nei tlat to mai bok nen kolte pa thatakin vabia ula alaka hian him takin min hruai chuak mol teu tin an zinga nu pakhat mai fang fel veng vong chuan ama chia ding papakhat chu trap trevin a phena ding chung chuan a beta sap maya an ma sak maya la ding ran mai helu sei rol thar la hian an vai mai hian rum zetin aron mel kual thip khai reng maya heta china hi chuan an mui pui pu ber pu zakhenga chuan mel zaidam taka biain tlangwal ipoi kan soi ani chuan min ngai dam la kanin kara hian buaina omlul su se a han ti zoi ta sapa an ma a rol thar la ding ran reng chuan an ho tu pa ber pu zakhenga tong chu alangai tu alua lo hlea tuna hian adu to ka an cheji hi amel fi ma chuan chalbura hian tol emo kinsan emo hi alatum chuang ho lo atum ni nan pu zakhenga chuan anin kara thu chi omlo se adu thu aron sei lea chuti la chuan naw pang chum chiap jok te le tleirol mel thazet zet pani te chu an trap treu to a anni ho hi abikin anril ru ala no hlom bok nen har satna tam tak an paltlang to na hian anril ru hi hliama a nani khuwa arei to ema wangin anni ho hi chu hlo na hian aman thlat to ani bera tun chuma an mihring ton phei hi chu amel en reng point arorum tila alang chiang khermaya mi che ho te hian herol thar laka hian dama an chu hi an ring lo top to mai ani chalbura chuan ama ron benon le tu papakhat chu a han mel bing ta chata he pa mit meng hi rum zet le athluak nen lam entlang atum ani mai o mange ti tura amel chian nuwa he pa apa rual om vel tur mela thatna lang tel tlat hi a mu chiang viau to a
ma se thinrim na nena sei lian thak chalbura hian anam puilu sei tenge po huat na thuk tak anei tlat to wangin tuna hian heng ho tha chak ma hian a thinlung hi ala buan hne zawk miau maya ma se heti ala thok ran phat phat hle lai hian nunglama tlei rol mel thazet mit mengnal zeta tanga mit tuiluang chuak zoi zoi chu a han mel phei zawa heti lai tak hian he tlei rol la hian doi dai chungin alo en ve chi mai boka ma se ama ron en tu chu tlei rol kun le ngal vat chu chalbura chuan a han en kan le a na voi thumnan an vaya amel ko le le nu hian athalngul koi kul pum reng chu athla dul ta a heti athalngul a han thla dul ve le hian heng ho te po hian an thalngul te chu an thla dul ve sap sapa he min hu hian chalbura hian asaki tha lu chu atan mok nuwa anni ho hi abul hnai vela om velo ang main thingtuai pakhat zininga chuan asaki tha lu chu atar zui mak maya khupapoin a unaw pa cheji chu man takin a unaw pa in an saki tuai tha apholo mol lai chu akal hual thiak reng maya chutianga an buai unaw mol nu chuan saki bob king ni chu chalbura chuan alak nuwa kaltumin ading ta uaya ma se chuti a handin chu vele chuan ama lo thli reng tu chung ho zinga papakhat chuan zaidam zetin aron be vele sapa tlangwal isalak bangte hi kan lo chan ve theyangem le ram thei ngot vai khoma kan ron kalna chin hi arei ta hlea keni ho hi kan pum atram em ani aron ti ta sap maya chalbura chuan chu pa chu a han thlek thuaya he pain asoi ang tak hian ama loka alo en chien lem lo chu pa mel mai cher daro rap mai le midang te po annak ru lang thia khopa an lo cher chelom em mai chu a mu chiang ve ta chau maya a thinrim na a han re nuwa heti an taksa achak lo zia a han mu ve china meu hi chuan chalbura hian heng ho hi a khongai ta em maya heng mi te laka hian chalbura ze that na ngei a ze pui nei pakhat jok ngil nei na hi tilan anita ani chalbura chuan chu pa chu a han nei le sawa heng ka chan bang te hi nei ve kang cheu rei tak in pur fa na ero adai don lova maro chu ni ni khat in pur fa na ero adai mai o masin ative ta sapa anjinga mui pui pu ber puza khenga kha aronin rol ve thuaya athuron soi hian chalbura ril ru chu alu atahle ti lo rual ani talo an mui pui pu puza khenga chuan nukul trevin chalbura chu a han mel le a chu taron soi zom le in tingmun kholal chuan avua wanglal te chu phungbama somin kan khuwa in somriat vel velai din na khuwa zuang tlang atanga tlan chuak ta te chu min zui ta zela hetia kanin palnaw noinang puya hian kan lalpa ngur vungala sapuina se a chu min nuwa kan lalnu po thingmun khuwa le an vuwa wang khuwa ten min na lama khama atlalum tamaya kan lal hian fala ala nei chum chia phlea solaya mi panaw pang pakhat so kan lal fapa chu ani chutia kan tlan chia zel na chuan damlo na tele che sual palna awangtein kanin sun zui ta zela kan chuti lai chuan van duai na hi kan tan bil emo ti turin kanin sun zui ta phewa atop lama meu phei chuan kan pasal tha pani te hial pora laka hian kan nun chanin an thi zui le ta a chu mi nulama meu zong heti mai te chi hian helai hi kan ronin koi thleng ta ani kan heti to chung po hian thingmun lal le avua wang lal kho pasal tha te hian tun thleng hian min la ron zong ta ze ni in kan hri ani a han ti sapa heng athu soi hian chalbura ngai tu na hi ala ta hle maya anni ho hi an him theinan an kal le zel na tur lam ko mu chu atum tangata ma se khoron tlai lam thim rui to nuaya an thlang lam ngo pui biru jok in ko muwa anin biak tam deuh china chuan an hmui pui pu zakhenga nge chuan an zinga ve atan chuan a som ngor ta hle maya kami mal thil ka ti na tura nangni hi inin rol ve don lo athu ni te se ti in chalbura chuan khosak ho chu arem ti ve ta a
Mase hetia khosak ho an han tumta ka tang hian chalbura hian anin tiam na hi an ngai poimo berturani ti hi ashil non le ngata heti rual hian a chanchin engma hi zot lo tur le hriat tumtral lo turin ain tiam tir tabok ani tuna me zong rol thar rum chalbura chuan kami te ti tur anei veta mase anni ho hi mi som panga lek anni pi lama ama ang maya an wa vai na ni khuwa a rei ve lek to wangin an chaklo em vek maya hei mai ba ka anni ho hian khoilu seilal ma belngam an nei lo awangin chalbura hian alainat vele chhong ta ema tuna la an han om khoma china hian an chanchin hi a hrechiang to ema heti la hian ama ero hi chuan a chanchin dik tak le lu sei mi ten an ngai dan le an pu na thalo tak te ral pui phiar taka phiar chunga an zong hut mai te hi ala soidu ho lova anni ho la hian lu sei lal tam takin an hlo rup mui thla huai sar zet chanchin hi an soina sa thei hlea he mui thla an hlo awang hian anni ho ngei po hi an om anuam thei ho lo maya lu sei lal tin te mai ba ka an mani khuwa ngei po he mui thla huai sar chanchin hi an soi alo hlo ve dai to ani ti te chu chalbur hna chuan an soi fawa anni khuwa hi lu sei tlanga po mar chaka anni awangin chalbur hian an hmoi puipu pu zakhenga te khuwa zuang tlang le an mani run dar vek tu thing mun khuwa hi chu ala han thleng chho ho lo anni ho hi atan chuan mi thar tak annia heti chung hian tuna heti an han om khom ta ka hi chuan anin po na athuk ngal em maya tuna po atom na pu ka nge khan chalbura hian a hruai lut veka he puk la hi alo biruin sapui le ra laka la alo him tok bok nen tuna me hi zong chalbura chu ram hnoi lalpa ani don tange ti lo rual ani talo chalbura hian pu zakhenga te ho hi khoilu seilal khuwa emobel turin atur zui viawa mase pu zakhenga te ho hian thing mun lal dar sukale awo wang te khan an huat awangin an chi puilu sei kholal dang te hna hial anni ho hi an lo mu ani chuan that emo lo man tur emo in thu an lo cha kual vek ti hi an soi tlat maya he an thu cha kal kual hi pu zakhenga te ho hian an hre vele thuai ti po an soya khoi khuwa po an hnong don ti hresa in tiang hian an wak vai alo nia he an din mun loin ang zeta wang hian tuna ero chalbura mi le sa te ni turin chalbura kuta hian an ron tlulut ani tabera heta china me hi chuan soi tong khan chalbura chuan khole tui te nein ram hnoi lalpa alo ni tareng maya mase an tan hian melma ero thuin an tam ta don tlat maya heta me hi chuan chalbura le ami te hi an ro rum hle angai don ta ani chalbura chuan ama aya kum khat le kum thum vela upa thieu rol thar panga te chu ama nga ro rum tur chuan adu hle maya mase mi tong tam lem lo chalbura hian hun akal de ma chu henga thian te hi alarin tok lo awangin khopanen chawa chu ero alasim ho lova hei hi an thu tiam ti hlotlin na po ani nge ya he mi hnulama hian fawang hun aral chin thlenga an han khosak ho ta ka chuan chung rol thar panga te po chu hriam man an lo in zir ruk ve ngat na awangin pasal tha ti thei khopa kho an lo ni ve ta a chalbura poin an ma ani a rin na angat ve tana chalbura ram hnuai lal na chu lusei lal te laka an lo om tran ta hle maya chalbura hi pasal thatam takin an la zong ve renga he an zong thom hi chalbura la in a hria renga wangin ama atlat fal la hian tumthum ngot chu mi athat le ta a mase heti mi atha thu hi asoi langai ho lova hei hian ami te hi chalbura hian ala en thladeu ani ti hi alan chian tir via vani huna han kal zela fawang huna intong ami te nen po chuan chalbura chu anin po tok ta viau mai an vai mai hian chalbura hi akumphu lova ro rum zia an hrechianga hei hian an ma nia chalbura za na atu mit so sawa
tuna takphe hi chuan chalbura hi ngopui lalpa ani kan ti hi adik to bermaya he ami tenga idana hian dik po adik renga tuna hian chalbura hi an omkhomna hian engkima athu an ngai poimo tlang hlea an ho tu pa bera an ngai ani to bera mase khu anga omve ngam oma anni silo awang chuan rorel ero chalbura tan hian a harsat changa tam ve hlea tuna hian lusei khopa ngai anga zalen anni miau lo awangin chalbura hian tu ma hi kalchuak mai lo turin a hril jingviawa heti la hian an zinga papathum puzakhe ngate purang koile puchong luna te ero pa upalua an lani lem lo awangin anni hian ram theile ei tur dang lak lam na an thok top maya heti annin na chanbil an nei nu hian chalbura le ro thar panga te chuan salak lama le an puk ven na te mai baka ral ho nor na an thok zum le don ta ani nu ho te le tlei rol pani te chuan an puk chung cheilum na te chu thokin an silfen tur pu konga te mo an la ve thunga nu ho pathum te hi an pasal te hian an thlop thale boka a chung te an thi vek to awanga mal tak an jinga tlei rol pakhat par ching pui po in an himta nia angai ve to awangin ani po hi athla amuang ve hle to a ani par ching pui hi an khuwa zuang tlang mol kil fanu ania mase thing mun khovin an runa an tha vakna lama anu le pa le a unaw te chu an tha sak vek maya ani hi dai lama a thian nu puzakhenga fanu tuna an zinga la om ve chem thanginen hian an tlan suak vea heta tang hian hetiang hian tun thlengin a him zinga atel ve ta a mase par ching pui hi alung aleng thei em maya mase an din mun hniam to takawang hian insum sham angai ti ero ala shave khiawa tuna hian thanthi thlo tan tir lek ani awangin aril ru hi dim doi angai hle ti hi an khopa ho te po hian an hai ho lo mase a thian nu chem thangi ala oma ani hian apu zakhenga te nu pa hi nu le pang hi ala nin a thian nu chem thangi hi alai zon nu ang maya anei zui ta a pu zakhenga te nu pa la in fatak enin an enjui thuaya heta tang hi chuan par ching pui po hi a hreom na chu alo zia om chho ve ta ani tuna chalbura mi le sa lo ni ta te hi nu patuak thum le an fa te an ni hloma heti kara hian soi tong khan an khomol kil fanu par ching pui le an jinga ro thar pani te le an lal fapa tuna mi panaw pang te hi an chung ten an thi san to an ni hloma mase heng mi te hi puzakhe nga te purang koile puchong luna te hian fa ang main an enjui veka chalbura tan takpo asan pa boi pui vak ngai le ngai tu ombik anom talo hlo maya an heti china hi chuan an ram hnuai nun po hi nuam an ti sot hlea hei mai ba ka chung ko thum anga an khosaka wang hian chalbura le khupate unaw hi an zinga chung ko khat ang mai chu an ni ve le ti na alo nia hei hian an tran ho na po ati khau sot hlea chalbura ho hian ram hnuai mi lalshan bola indin pol ang mai an lo ni ta a he an khosak dan hi tu na la luseilal khuwa khoi ma in an la hreho lova hei tak hi chalbura le akoi te tan hian che tha theina hun siam sak tu ani theidon ta ani chumi kumfur an kai lek to lai chuan luseilal khotam takte chuan an pasal tha te chu an hriat ngai lo chalbura rammi mui thlasang tak anga an hriat hnot kiang tur chuan an la tir chuak ngor hlom hlea chalbura that thei tu ni hi pasal tha te la in an chak hlom em awangin rammu hi ala chalbura zonga wak tok la an tam thei hlea tuna hian mui thla nia an hriat le chalbura hi chu thil hran daya an ngai awangin pasal thatam takte chuan chalbura hi an zong ani deuh bermaya hemi pialama lusei kholian tak thing munlal dar sukala in zuang si khomite zongin awo wangte khuwa pasal tha te nen khotlang lam anon tla thleng thuaya he lal hi lalril rulian le buluk tak ti taka alu thlak na lal te po hian an lo tlon thei hle maya
heti aron tlak na hian mui thla huai chanchin hi laldar suka hian aron sheve thuaya heta china hi chuan a pasal tha pathum aral khuayate sang to na le pongsa tate chu a fui por zual so maya heng a pasal tha pathum anni aya lian le pian tor hi lusei fa te zinga an don em mon chu ti tur khopa lian le huai sentela hian heng khotlang lal zong ti thei deuh thoin an hlo ruk he mui thla sang an ti hi engte uala an ngai lo hlea anni pasal tha pathum te hi khotlang lam lusei lal te hian an lo thlamon pui ta viu maya heti an hanin biak po ta ka hi chuan heng khotlang lal te hne na hian anni pasal tha pathum te hian zuang tlang khomi thui tak an ron to te chu anni ho hian lo zong ve se tia inrem na thu an thlun hnuwa anni pathum hian an hmui thla hlo tlat mai chu zon pui ve an tiam ta nge a he an thu tiama hian khotlang lal te hi an lom hle maya tuna hian heti anin biak fel tak nuwa tran ho an rot ta ka hi chuan elai khotlang lam lu seilal khuwa zong te hi chalbur le akoi te tan chuan amma ai ma in mel ma hlo om ani tavek maidon ti chu alang tareng maya he an thu rel hi poi ho te la in an lo sheve thuaya an ni ho chuan a tho ni nan an pasal tha hlon chinga le boy che vate kha an ron tir ngal chat maya anni pahnih hian koila mi somni an ron hruaya poilal te le luseilal tamzok heng khotlang lama in kul te hi an tang ho fai ta duak maya heti la hian heng khotlang lal te hian pasal tha khau tak an nei ve nuala heng mi te le mar chaklal dar suka pasal tha te le poi pasal tha te tang ho tur meu hi zong chalbur le akoi mi som panga te tan chuan an hu phur om via wangle lusei khotam zok te chuan lo lama na an lak lo theilo awangin pasal tha le tlangwal te ven na hnuaya ni tin an chapro fim to a thlai chi thlak chuan an man hlel to hlea hetia khosang sang an boi hle la hian chalbura ero are makri a khotlanga ron in kul meu thing hun pasal tha pathum le an koi te le poi pasal tha pahnih te le an koi te po khosang sanga nuam tolin an karton chen maya amma ain khotam zok po anin tla dul tatul tula pasal tha te khosang sang dai do te poin an nalak run pui chu bo vein ngor taka an hui thla sang zon na an tho thin po chu anin tla dul ve to a ma se he hun thol hi chalburan alo chan khiau ani tlat thunga khosang sang bi thlak na chu tho tumin ral pui alo phiar ve so maya he aral pui phiar hi akoi panga te po hian an thlop thalea ani chalbur hi an zinga naw pang bernima se aral rel enga hian thingmun kho pasal tha te khan an la zong rengem ti te hi an hriat thei pa anin ring ve hle renga he an tum tak hi chalbur point a hriat pui khiawa an ni ho reng tu laldar suka kho pasal tha te po hi ani tan po hian hriat chian theina hun a om pha don ta ani lusei khuwa zong ti thei deuh tho an ral khel tlat hi amo ho lova hetianga huai che sang thin hi khotam taka alo om thin fo to wangin atlang hian an lo ral khel fo to thina tun truma an mui thla sang zet thom an han hriat po hian atiral khel le hle to a hemi pialama he mui thla hlo om takla hi alo che ro vario mai bok nen abi kin lal sil ruma khuwa dar vonga ache dan hi tu po hian rap thlak anti em vek maya he an chanchin an han hriat hian mar chakho pasal tha laldar suka pasal tha te pathum po hian an at huai nge ni he mui thla che ro wa thei takhi no kian dan kan zon zong anga ye heti sim hi zongin kan kholam te reu aron kai anga ache dan la asuang shaw ana ti lo ruwa ni tabok si lo chu kan khomi kanin chan pha po a hlo om alom le ti hian in pasal tha te nen tang ho hian kan han thli thlai anga kan heti chung hian kan mi zon zuang tlang khomi te po min han zon pui hi kan phut ve khiau ani bere ti in lal tam jok te chu thu chiang jok an hril diam to a fur chi an lu le huna po he mui thla hi ti ki an tuma pasal tharol te le sadot te nen mewa tran an lak tlan dan tur po an rel fel ani ti to a
he an thu rel dana hian lalsai lura khua dar vong khoram wal chin chu chuang tuma zuklu chil thlak an tum ta a he an thil tum hi poi pasal tha pahni lon ranga le boy chewate po khan an lo hre thuaya heng lusei pasal tharual te chan khan lam ve tum hian lusei lal te hi an ron be ve ta renga heti an ni ho an ron lan ve le ta ka china phe hi chuan an zawai mai hian an in ring tok ta hlea fur chelai eng anga po ngopui hnuaya tap kum tluan thei hial turangai tlangwal khau zual te chu khotinin mi panga theu an ron tho ta a hei mai ba ka hian khotinin khowenga pakhat anda ti lo an pasal thanei zong te po an ron tir veka hechal burale akoi zuang tlang mi te zong tura in hot buk ngot po hi an vain mi zani don an ni tamaya heng mi te zinga hian mui thla sang betlon tur hian sadot po kho sang atangin an ron tir chuaka heta meu hi chuan sadot ngot po pariat lai an tel chu ani tamaya ma se heng sadot te hi thuang thuma hian pani te a aya tam deuh te in sem darin heng an boina lian takhi an ching fel nge turani ti chu an lalte thupe khau tak chu ani ngalani lalsai lura chuan a khua le a che vel khua inzar phar mewa khosang pasal tharon thok mup mai te chu alo lom thiam kher mai voi tam hetiang huai hi khosang in an lo boi pui fo to a ma se tun angre nga hui thla huai bak lo meu hi chu tu khua ma in an la ton miau lo awangin tun trum hi chu aro pui danglam hle don ti po alang reng maya tuna hian vongkai kho pasal thakol chonglingate bungmual kho pasal thathin chia pongklirate lungvong kho pasal tha truan rang ching awatele khiang hun kho pasal thakol le rorum ral tukatele thing hun kho pasal thakol pathum ral khuete sang ton le pongsa tate ho mai ba ka poi pasal thaming tha pani lon sang le boy che watela kha anron tel bok nen heng mi te hi khokhat pasal thaming cheralian chin thiau annia hei mai ba ka hian pasal tha tia chalngam mi enga mozat ko sang in dai do atana an nei tela anron tel kim ti thei ani hiala heng mi te ba ka hian mani venga la pasal tha oi lam to te point an mani khuwa theu chu vengin khu an la chil fur boka heta meu hi zong mun kata lu sei pasal tha zong an kimber hun ani hial ome ti ani tarenga heng pasal tha ten an koi theu te nena hetia kho khat thlen rup mai chu alo hau tak bok nge ni dar vong kho then ko thum la ya te hian anin sem dara heti anin sem dar hle chungpo hian khotam zo ka chuan mi khual hau tak an la ni hial hloma lalsai lura point hei bagaral pui na ro pui vo ngai su khai eng huai main kan pasal tharual te hi an chewin karing hleilova kan heti ta ka chuan kan sado te huai biak lai te nen la tran ho na tha kan nei don ta ka wangin kan nam lu sei mi te hi he huai la ka hian kan zalen don ta nge ye tin pasal tharual te chu athamon puizia alo hril na samaya he mi nu hian a pasal tharal rumale anau te ho he mui thlakol zet main alo be na lai te chu heng pasal tharual te hian zuglu chilin an en kual ngal thuaya ma seral ruma te ho le mui thla in be na mun hi alo rei to deu bok nen heng pasal tharual te hian nu ma hi an zuk mu fia thei ta lem lova heti chung hian pasal tha in hot book phur laklo to te hi an ngai dan ain anglo zui ta hlea a thenin mishing nge yani an rin line then khate chuan huai kut tho na nge ni anga in an sado te chu ama shuaya da a chu mui thla huai sar zet betlon ma saphot tura tir phot chu an rot ta hloma ma se he an rot na hi a hu hawar rel le atan ti in ral pui phir hun chu an han ngak le a heti an ngai dan ain an lo nuaya tang hi chuan thuang thuma anin then dan tur po rel that le an rot ta a he an rot na la hi atuk lama lalsai lura khua dar vong an loi kim huna rel fel atan tin an da zui le ta ani atuka an han rel ho le ta ka chuan thuang thuma chuan anin then tangeya chuang khata pasal thasom chuang an omba ka chuang khat zela hian mi somruk zet zot vel zel an om fur maya
heng ho hian riam la an keng kim hlea ma se silai ero thuang khata hian phung khat bak a om hlom lo heti chung hian thal le feite milulak chemte ero an hmang thiam em hlom vek maya soi tong khan he mi tum ang renga lusei ko sang sang pasal tha te in hot buk tam hi alom miau lo awangin thuang tin te hi an hlo om em vek maya heti rual hian ko sang sang mi an ni awang ero hi chuan an thupui lak le ral rel ain bat nokang ti ero a hlo om ve riu maya an zinga hian patluak nem chin pani khat theu an tel ve tarenga heti lai hian chalbur le akoi te in kulna lai la hi an ron tum chat na hmun darwong khoram chin tlak lama darwong khoram wal chin pon chia ani tlat maya heng pasal tha suang saw na tak tak arula an ron lut thlatur hian thom achu ana hle ang ti le mihring nun na po a hek hak hak hle ang ti hi atilang reng maya he mi tuma in be na hi arap thlak ti pialam ani donin alang tareng maya tuna hian an mizon tur zuang tlang khomi te la rol thar kho the tho ni to in chalbur en ton reng renga khosa an lo ni to chu thushan an ho to pa ber chalbur la mihring nun na la thang tak mihring ro rum le thluk tha chung chuang alo ni bok nen lusei nam tin te zinga khoshan le khoshan lo in do fo to te zinga thina thleng thin ain tun truma hian thina athleng na sangei don ti hi thil langsa anita ani chalbur le akoi mi som panga te chuan an puk le akal khan chu an bel em to maya heti lai hian mani chung bil ti hi chalbur du dan ani lo awangin pup chunga po hian meichia le naw pang te chu alaya da khoma an sir vela mi pa zong in ven thin hi adu dan ania an ma hun lo thleng tura po hian hetia chalburan aral rel na hi atangkai zia aron langdon ngei ti thei ania tuna hian chalbur le akoi rol thar panga te hian ral nor an pe khat to bok nen he fur kho chelu lek huna to hian heng mi te hi an ho tu pa chalbur ho hian an ramu to ngei don ti po a hriat viau to a ma se chalbur hi afim khur em maya hei hi a chan takla chiang sa zong tlang khu te hi zong reng tu an om mai ba ka ama hi an la zong reng ani ti hi a hriat tlat awangin an tan ral ho hi an tam talua ti hi aril ruwa omre theilo ani tlat to a heti lai hian pa ho te ero hi chuan an puk hi a him tok tia hian an ril ru an da tlat maya ma se he an ngai dan hi adik lo hun ala om ngei don ti hi chalbur hian a hril tlang mi to a an puk ron ta thleng thei tur ral ho te hi lo epa lo nor le dan zon ngor hle hi angai ti hi a hril fowa pa ho te po hian chalbur ngai dan hi an trom ve ta ani engpo ni se an hun malam hi athim em mai ti hi alo lang thuai dona he hun hi chalbur la in angai tu pha khiu awangin tuna hian a hle thei to ngang lo khupanena anwa chu nun ber tum he mi mani thum liam ta ala khan an rala pasal tharual tam em mai an saklam khonai berdar wong pana an kallai kha a mutlat maya khang mi te kha an sira a hela a hanbi ngat lai la khan an ni ho khan ama chalbura chanchin le zuang tlang khomi te chanchin hi an soi tlat maya khata chi khan chalbura hian heng ho anin hor khom chan hi aman ngal chat mai renga akoi te zinga hian engkim soiri lo ma se aruk hian atang ru tal to hi ani bera khupala hi akumlam alo tam ve tana na thapui hian ama chalbura tron le khosak hi alo phak lo chang a ta zeu fo mai bok nen pasal tha ka paral khupa ai zong i o zo nge ye kan hun ton le tur hi akhir don ti ka hria nang hi chuan kan puk hi lo veng ta la ka du to ni tin khupa hi hadam to se adu thu a hril fo thina he athu sei hi khupa ero hi chuan a thathiam lo nge ni a khoi lo kal hleka po ka tel lo chuan ikal karem ti lo ve ti ni om takin akal suak ma sa ala tang kho lun zel maya chalbura hian khupa po hi thlun ri mai adu ta hiala hei ero atan ti a har sat tur zia chu angai tu reu maya
Mase heti lai hian an hmeichhi te zinga hian khupa hian ngai nat bik anei khieu maya. He tlei rol par thingpui nge hian khupa hi a thlem thei ringin chalbura hian par thingpui hi khupa bula tam tur hian a hril to boka. Heta zet hi chuan par thingpui po in khupa hi a hma zong ain aduatin a chul nel ta seu seva chalbura po ngai thatakin a thei ta ani. Chalbura le rol thar panga te chuan ralpui an han rel thuaya. Papathum te po an zinga hian telin he mizan hian chalbura po in a hma ni liam ta aral ho a hmu thu le an puklam an ron on don nge ya a hriat thu chu a soita a. Mase heta hian ral ho te hi an tam zia le anin hot buk zia hi a soidu chuang ho lova. Hei hi an hriat ve vek chuan chalbura hian a koi te hi an ral khel a hlau ani. An zinga mui pui pu ber pu zakhe nga chuan chalbura chu a han en rana. I pasal thatna le huai sin na hi keini hian tun thlengin kan himpha ti hi zep thu a cheng talove. Heti nilo sela zong keini ho hi tama kan tluhlum vek emo. Sapui hazia vin min khel fil vek to emo ani lo vek po in ching hun lal le avu wang te hriam laka hian kan tluhlum phiar to me. Kantan hian mal somna ini hota nang hi kandam khochu ale nana khuwa wang ten kantana anron tir ini e. Englai po kan him nana itang ru treu reng hi ka hria. Keimani awanga iril ruha na te hi rulet ve thei hun che kan la nei ve nge yang ti in alom zia te asoi thiam ba ka liama ama chalbura chu huai sen ati zia te chu a han soi dapa. Heti an mui pui pu berin aril ru a han soi mal lai hian an zinga mi purang kuai le puchong luna te po chuan an lom zia le akuta chuan an thla amuan zia te an ron soi ve sap sapa. Heti an khopa pathum te ti phena hian rol thar panga te po hian an puk mei chem thlar enga chalbura thukun ran mai. Ril ruding mel zeta angoi ran mai hi ngai sang zetin an en ran hloma. Chalbura chu aron dak chuak le a. Heti aron hoi kual zau nu hian ralpui nor tak an ngai to don thu le fim khur angai zia te aron soi ve ta a. Khupa po api par thingpui mal ngengin an pia abok run maya. An ni pani khupa le par thingpui te hi anin ngai natna athuk to bok nen. Khupan api par thingpui a han nok nul thin le par thingpuin amit meng nal fashan maya. Ahan mela a mui vel tuai pa ahan nui sen thin te chu chalbura chuan avathlek le zau thina. Heti ralpui an phiar tan la hian nu ho te la pu kil lama in hor khomin an ni ho hian an din mun chep takkara chalbura ro rel na hnuaya an omta hi an lom thu an soina sa ve hlea. Mase tuna hian an du lo emo in do na chuan aron lu khung don ti hi an hreve khiu hloma. Hemi zana an pasal tele an ho tupa ber chalbura te ho ti khom hian an nun khuwa lo thleng le tura omzia anei hle don ti hi an hreve tlat maya. Hemi zan hian tu ma hi an muhil theilo ani. Chalbura chuan an vai chuan a han thlek kuan le a. Chuta thokla khak pa chuan atuk var trina tang chuan ama chuwa chu phot adu thu le. An ni midang zong te chuan an puk chu lo veng le ri se ti chu aron sei le ta a. He arot na hi pa ho ti le rol thar panga te hian an hlau pui ema. Ma se ral ho run lu chin hi chalbura hian en thlak masak adu tlata wangin chalbura du dan hi nial mi ani ho si lo. Ral ho te hi an ron tlak lu chin kan lo bi khal lo zungin kan vaya tan hian apoi thei ani. Fim khur takin kahan thli thlai anga. Chu minulama chuan kantana bei ol sam tur te chu kan nor tanang. Tia angai dan chalburan aron soi le taka chuan arot na chu an rem titlang thei ta rama. Heti ralpui an rel nulam hian zanrai tak thleng an meng zui le a. Heti anin kom tlan le tak nu hian an puk lu na khan ven na lai tur te chu anin shil fia le ta ani. Atuk var trena chalbura chuak tur chuan pukil khata par thingpui le khupate in ngeng chunga an mudun ran mai chu a han mel zova. Par thingpui po hian alo en ve khiu maya khupa ero alamu hil na samaya.
Puzakhenga le midang te po an ron tho chuak phak phaka heta hian chalbura hian anni ho hi puk veng thatur hian acha le ta a heti an hanin biak kual sap sap lai hian khopa bera chu aron har vuta heti a har vele hian parching pui bula tanga ron tho nul pa chuan a una pa chalbura chu aron pan phei ngal vut maya chalbura chuan khopa chu alo ko ngal thaka lo om ha damla kadu ani hei I thian tenen hian puk hi lo veng ta ula kalo let le tika kan pani in kan chuak le jok donia a han ti zoi sapa mase khopa chuan kalson tum manglo zet chuan alanok nul maya chuta china meu chuan api parching pui chu lai deuh tra chunga ron thovin nang le zel iom lo chuan ka khu a har don e mai voin chu kan pani in kan puk noya khuan kan leng dun le anga chu mi hlan chuan I unaw pa po hi alo hong vele mai dona lom ti le khuparon ko chu a han rola khupa po chuan api parching pui chu alo chhai let ngal vut vuta hemi nu hian parching pui hian pugril lama hruain khupa chu an sasang da thatte chu apeta a heti anin sai pi tu lai hian chalbura po chak takin a chuak ngal thuaya an puk chung lama akai chho nuwa chim hoin mualdung pakhat azo chhota ani